Hola amigo de YouTube, gracias por visitar nuestro canal. Vamos a hacer un tutorial con respecto a los archivos temporales que se acumulan, ¿verdad?, en nuestro disco duro y que no son necesarios, ¿verdad?, tenerlos. Estos archivos tienen espacio, nos ocupan espacio en nuestro disco duro y realmente podemos eliminarlo. Entonces vamos a ir a inicio, ¿verdad? Este es Windows 10. Si usted tiene un Windows anterior, pues usted se va a inicio y ponemos, ¿verdad?, el signo por ciento, después ponemos temp y volvemos a repetir el signo por ciento. Aquí, como usted mira, aquí lo tengo. Le damos doble clic, aparecen todos estos archivos. Todos estos archivos nos ocupan espacio, podemos eliminarlo, no hay ningún problema, pueden ser eliminados, ¿verdad? Y esto es como una limpieza, ¿verdad? Nuestro disco duro que le estamos haciendo. Todos estos archivos realmente no son necesarios, ¿verdad? Entonces una vez que lo sombreemos todos, que ya vamos, bueno, voy a volverlo a intentar a sombrearlos todos. He estado teniendo un problema para sombrearlo, pero bueno, usted lo sombrea todos los archivos y una vez que usted lo sombree todo, los puede borrar, ¿verdad? Le da delete y le da delete. Aquí damos clic con el botón izquierdo y le damos delete a todos esos archivos, ¿verdad? Le ponemos yes y los empieza a eliminar. Todos estos archivos son eliminados y nuestro disco duro, ¿verdad?, obtiene más espacio. Bueno, espero que le haya servido este tutorial y le espero con otro en el siguiente video. Gracias.